Du luɛɛŋ de wëi kuɔ, Nhialic de pïïrda, awa wä yï läŋku. Nhialic ka cï piɔ̈n wɔɔk, anɔŋ ka dhal wɔk anuan wɔɔk, ka cuk ke lëu de cïn yïn. Wënde David ë, wɔ cɔl yïn, cï cɔɔr ɣɔn ë dhöl ŋeep, ku pial në rinku. Yïn atɔ̈ ke yïn ye du luɛŋda, wä nyaai anuan ë bɛ̈ny, acuk waai në rinku yïn Kërtho. Yuan cï thiëny de muɔɔth ë, amukku në cin cuiida, wɛ̈tdu Yekoba, atɔ̈ në wɔ piɔ̈ɔ̈th, acïŋ wɔ yic, wɔ yuk wɛ̈ɛ̈ric wɛ̈ɛ̈t de ba dhɛl, Bɛ̈nydït në gɛmda, ë bär ë yet ë bada nuɛɛn. Agoku të cï Yithriɛl, ɣɔn cïn ke bɛ̈n tɛ̈ɛ̈k në riɛlic. Wënde David ë, wɔ cɔl yïn, cï cɔɔr ɣɔn ë dhöl ŋeep, ku pial në rinku. Yïn atɔ̈ ke yïn ye du luɛŋda, wä nyaai anuan ë bɛ̈ny, acuk waai në rinku yïn Kërtho. Acïn kë yï nuan, yïn Bɛ̈nydïtda, yen ka cï riɛm de tik cï kuëër piny në run ke 12 bɛ̈n tem. De gam yen yïn gam ke yïn ye Wënde Nhialic dït, Wënde David ë, wɔ cɔl yïn, cï cɔɔr ɣɔn ë dhöl ŋeep, ku pial në rinku. Yïn atɔ̈ ke yïn ye du luɛŋda, wä nyaai anuan ë bɛ̈ny, acuk waai në rinku yïn Kërtho. Acïn anuan cï yïn kan tiaam Bɛ̈nydït pïïr, yen ke tiɛɛm yïn thou, ke cïn raan ëbɛ̈n gök wäär në piny ë nɔm acïn kë dhal yic. Bä dek anuan yic Baba, ee yïn ye tök yïn abï ye looi. Wënde David ë, wɔ cɔl yïn, cï cɔɔr ɣɔn ë dhöl ŋeep, ku pial në rinku. Yïn atɔ̈ ke yïn ye du luɛŋda, wä nyaai anuan ë bɛ̈ny, acuk waai në rinku yïn Kërtho. Rinku yïn Yecu Kërtho, aye rin lajik, aye rin ye wɔɔk ë tiam Baba. Ayuku gam ke riɛɛtdu, ye wɔɔk ke riɛɛc tiam ë. Wënde David ë, wɔ cɔl yïn, cï cɔɔr ɣɔn ë dhöl ŋeep, ku pial në rinku. Yïn atɔ̈ ke yïn ye du luɛŋda, wä nyaai anuan ë bɛ̈ny, acuk waai në rinku yïn Kërtho. Cïn wɔ jäl taar të cï jäl ye nɔ. Në raan tooc piny në England, ku bï ku malek rin, ku cuk piŋ. Dhiɛl wɔ piny në yök, ku wɔ nhïïm cia bäc wäär, wɔ kuc lɔ kɔc lɔ. Wɔ cï la bɛ̈n wäär raan yam ku piööc ke kanithada. Ku liep kueer, ku le England, ku le US, Canada, Australia. Piny de yök bɛ̈n në ka cieŋ kɔc. Yen ë cuk leec Nhialicda. Ma të wɔ ke tiit. Yen wɔ kënë, bï wɔ nhïïm ciëër, bï gam alɛɛc, bï lɔ̈ŋ ke kɔɔr keek, luɔi de luɔida, bï tëde, den bï wun kuaa, ku jɔŋ dït la jik. Wo wut Madiŋ. Wo kɔc Abui. Ɛn man jam ɛn, ɛn ë raan cɔl Enok Deŋ Anyuat. Wek ɛn ka cuk lɔ pandiɛ. Yɛn ë cɔl pandiɛ. Ë jɔ tään pandiɛ. Ku bɛ̈n bɛ̈n ɛn. Në thiëndiɛn ba jɔt week. Ɛn ë tään duɛ̈n akuma në Juba. Ɛn ë cäŋ nɔŋ ë nyuur. Nɔŋ ë daai kërou. Ku nyuur, woc, woc. Na yï cɔl adöt tɔ̈u Juba, ku Bor ɛn, yen ya bɛ̈ny Atït, Makuac, wulɛndiɛ. Go kɔc Atït, kɔc Ajuɔ̈r kɔc. Go ɣɛn lueel ake Deŋ abï bɛ̈i Juba. Kɔc kɔ̈k abï ya jam ku lueel aye Deŋ bɛ bɛ̈i Juba. Ku Deŋ acäŋ ë du dëu thïn. Ku Nuur bɛn ayök nɔ Bol ë Bor. Ku bï la kɔc dhubat, bï la bɛ̈n kenë kuɛlke. Lakin ke bï gam ɛn cï bï bɛ̈n. Ɛn bï wan diäär cï kerou. Wan abï wan Rebecca Yar Dut. Ku na mïth kadiäk. Ɛn bä Sila Nyak Akuɔk. Ku na mïth kerou. Ɣɔn bɛ̈i ɛn. Tënë ka ca bɛ̈n ku guɔ̈r. Acï bɛ̈ny ë cɔl Nyiɛr Dhiu. Kɛn kɔ̈kke Madiŋ. Ë bï jam ɛn cï bɛ̈n cäŋ Madina, yuɛn kɔ̈k Madina. Yïn la cieŋ ɛn wɔɔk. Ɣo kɔ̈kke bï yïn keek. Tënë rok. Bä bɛ̈n ku yɛp tënë, bä Madiŋ, ku Atir, Yeu, ku le ɣöt kaŋuan. Ë thaa nɛn cï diäär cï wään Juba kerou, kenë mïth cä. Ëmɛn de bï lɔ̈k jäl a cök, nyan ë cɔl Rɔk. Acï la raap. Cï bï lɔ̈k thiɔ̈k, yɛn lɛ thok en, ɣɛn tɔ̈ en, ɣɛn tɔ̈ pan. Ɛn cï bï dhuk Juba. Ɛn jäl bï tääu ɣɛn ëbɛ̈n pan. Bɛ ɣöt ciɛk ënɔn ku jäl cï rëër thïn. Alɛc Nhialic arëët. Ɛn. Ɛn cä wun Abiaar. Ca jäl bï ŋïm ɛn. Ca jäl bï thiaak. Ku yeku rëër. Ku na bï riääk. Bä Nyiɛr Dhiu jal cï jam, lɔku buk la cieŋ Payuɛny. Wɔ cï bï la Payuɛny, ke mïth ke kën ke dïït. Raan ë wën Anyeer, an cä wën Anyeer, anɔŋ riɛndiɛ̈, ku anɔŋ abɔɔckiɛ̈. Ku yeku rëër Payuɛny tɛ̈n. Run jël tɔŋ ke röm, tɔŋ aram ke wɔ tɔ̈ tɛ̈n. Wɔ cï la Dhɔ̈l, wɔ cï la Mariaar, wɔ cï la Ŋaljak. An cï la bɛ̈n Ŋaljak ënë, run ka run tɔŋ ke diäk, jël wɔ tɔŋ ke thɔɔr. Kë yɛn wɔ cɔl wɔ kɔc ke Bui, kë yɛn wɔ cɔl wɔ Madiŋ. Ee paan bï wɔ lɔ̈ŋ thïn. Nu rɔt maan Juba. Yen kë dɔ̈u. Amen. Cä Nhialic pïïr. Amen. Ku cï lɔ̈ŋ ku luɛl akada liu rɔ, lëu bï nu rɔt waan, ku nu dɔl lëu bï rɔt tuol. Nhialic acä yen ka thiëëc ciëkë. Adhithke Payuɛny në katic. Ɣɔn tɔ̈ wa kat. Na cï Nhialic, na cï nuur cɔl bɔ̈ paandiɛ̈ cï manë. Kë ye cï luɛlkï. Wek ë ke nyuc ɛn. Ku yen ke ɛn ë wun Abiaar. Ku ya ke cɔl ba lɔ̈ŋ. Bï nur bɛ̈n yɔu. Wën cï diɛn ë cɔl Anyuɔt, lɔ panë. Kën yan ë wunden cï la löm wäär, ë cɔl Ayat Kuany. Arɛ̈ɛ̈r ke cï meth. Ɛn jam ë läŋ kɛn ë keek. Akɔɔr bï dhuk pan ë cɔl Australia. Lan de ke keek bï mɛnh ɛn yök. Bï kë cït kënë bɛ looi. Yen ka cä lat wek, ë jäl Anyuɔt, ba lɔ̈ŋ yen kɛn tiŋde tïnë, ba Nhialic cɔɔl. Nhialic aluŋ lɔ̈ŋ kɔc piŋ, yen ke piŋ ë lɔ̈ŋdiɛ̈ ke cïn abɛ ye nu. Ku acïn yen ke thiickë. Diäär cï Nyaŋ Akuɔk, ya Dut Nyaŋ Akuɔk. Ku acïn Gäräŋ Bol Diŋ ë thou, ku rɔɔr nyandï, ka tɔ̈ tër thiëk man. Ku luel nhial akë tër thiëk, ku amï ɣɔ̈k ke maan. Man na cï thiëk thök, acïn raan tääu piny, ka bï bɛ̈n. Ëna ŋëm ke ke liu, ku yïn jam wek diäär moc ka woi liu. Diäär moc ka woi atɔ̈ tër thiëk, tër Gäräŋ Bol Diŋ. Ke ba nyic. So we cal kek, ba lɔ̈ŋ, wa buk. We cal kek. Na cï lɔ̈ŋ, we ka bɛ guur we kɔc Nhialic. An jam ë Nhialic, aca kuany cök. Ka ca dhiac ke nuana. Tiŋ man dhiac aca piŋ acïn meth. Nyiëëc ciɛk adhiac, tiŋ camkɛ. An cïn kë bɛ̈ɛ̈r cam. Wun thiindiɛ, kuur deŋ ken. Pan Anyuat kuur acïn miëth. Ku paan kuur Anyuat. Cakë Nhialic nyuɔ̈th bï na miëth, bï na nɔm miëth, kë cä bï dhïp na. Can atɔ̈ raan ke jak ku cïn miëth, ke gäm ŋu? Ku na nɔm miëth, ke ya nya ku tɔ̈c. Tiŋ awël bï thuk ɣɔn, wala bɛ dhuɔ̈k piny man. Cï man nɛ̈rkuɔ, ai bɛ̈n, ai ɣɔ̈k piɛn awuɔk. Yen ka cɔɔk ë nɛ̈rkuɔ, ara ka la cɛ dɔ̈ŋ ya nyuɔ̈th nyin. Ku ayek ayök bar ku lɛ mɛnh akur mac. Ka mïthke, a nyimär ke nyim mïthke puɔl ku yek ë cɔl akur. Cï cam ënë, cam kënë Juba. Ënë wën akur bɛ kïn ka gɛm, bɛ thiɛɛc ë lun. Yen kë cal ɛn week. Ee kë cï rɔt looi cï Nhialic cï lueel ba bï tïŋ wenyïn. Nu rɔn ke wään Juba bï. Kë ca jäl thaar nɔm week ë meth. Lëŋ nyandï. Ë ba lɔ̈ŋ keek bï ca tïr nhial. Bï Nhial bï ke laar ke pial muk. Man aa ke cɔl abɛ̈i ke we nïïm ënë ku läŋ ke keek. Wëndiɛ, kuur ya, man ë Anyuat, atɔ̈ Juba adï. Ë ba lɔ̈ŋ yen. Aca piɔ̈ɔ̈c ajam la thul ë lui. Bï bɛ pande looi, pande, pandiɛ. Abël kën ja looi pandiɛ, pandiɛ wën a wuöör. Anyuat pande bɛ looi, ku kuur rɔt pande looi. Ku dïït yen, ku ka thii cie kɔ̈k kedhie, läŋ ke pandiɛ bï na ka cam ke thïn. Acï kɔc tɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Raan jam tïn acɔl Ruben Mathiaŋ Ɣɔn Abiaar. Pan tääu thïn ë pan Awun Abiaar. Yen ka jiɛm wɔ thïn, yen ka loi wɔ lɔ̈ŋ ë tueŋ. Johnson, yïn ca muɔ̈th. Yïn ca loor rin ke wun guɔ. Kë yen bï tɔ̈, yen të ben lɔ̈ŋ ciɛth thïn. Ca lɔ̈ŋ aca piŋ nɔŋ Enoch Deŋ, të cïn ajuɛɛr thïn. Ku yen të can ajuɛɛr thïn nɔŋ wɔɔk ku we Mading. Na cï jam cï man cïn kɔc welcome, bï bɛ̈n ë cök, can kë kaar bï kan a wel, kɔc kïn jam. Ee lɔ̈ŋ ago raan bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i nɔm thïn. Bï raan bɛ̈n nyic kë looi ënë, ee lɔ̈ŋ. Ku kë kɔɔr bï cɔɔl ë raan ka kɔɔr, jɔl a miëth. Ana jɔl ku la jam ala ciëën, ku wa jɔl a jam wɔ cï riɛɛrdɛn ë tɔ̈ kën wɔɔk ë cuk kɔn gam. Rin ke Bɛ̈nydït. Manë, hä? Ai, good. Manë kë yen kɔɔr buk looi aya Anyuat, ënë tiŋde kek abï kɔn bɛ̈n en. Bï nyuc en, ku buk kɔɔr bï lɔ̈ŋ ba ke cɔɔl bïk ke gɔl piny. Ke Mading kedhie ku buk lɛ̈ŋ ke. Manë Mading kedhie abï röt jɔt alë ku abï ke gɔl piny. Ku jɔl kɔc ke rou diäk, jɔkï lɔ̈ŋ kɔ̈k ba ke lueel. Ka tɔ̈ thïn ya däk ku ba lɔ̈ŋ. Ku cï ke gɔl piny kedhie, bï käk piɔ̈ɔ̈thken bï ke ja lueel ke piɔ̈ɔ̈th. Rin ke Bɛ̈nydït. Man wɔ ke la wɔ ë Mading acuk cɔk bɛ̈n ënë, ku wɔ bï röt jɔ anhial wɔdhia ku kɔc. Ku kɔc wɔdhia. Bï lɔ̈ŋda bï. Ku ja lueel cï kɔc wɔ rin ke Bɛ̈nydït. So ba ŋɔ̈ɔ̈r, ba jal bɛ̈n acï ba rin ke Bɛ̈nydït. Në lɛ̈ku. Bɛ̈nydït cï lɔ̈ŋda. Jalic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho aya lɛɛc ke cuk gäm yïn ye thaa jɔŋ dï ciɛth. Wɔ cï röt kan yï cin yïn Yecu Kërtho. Ba wɔ lieu kueer yïn Nhialic de paannhial piny, kueer de lɔ̈ŋ ba lieu wɔɔk. Wɔ kɛɛr yï cin yïn ka kööl ca bɔ̈ bei ke piɛth, yïn ke ca bɔ̈ ke ca col ke piɛth. Kë thii cï baai tëën pan awuɔ̈ɔ̈i Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u ë raan, ku jɔl a miëth. Cï ŋa cï ka thiaak, na run ke dhorou ye runë, ku acïn meth. Ku na cï kɔc awuɔ̈ɔ̈c cïk wɔ cɔɔl, ku wɔ nɛ̈rken, buk bï lɔ̈ŋ, Ke yïn wun ë wëi wɔ cin wat, ku ka cuk miɔɔc mïth cuk ke bɛ̈ɛ̈i tei, ku mɛnh cuk tääu në ye ɣam Bɛ̈nydït. Acï wek gam en ë piɔ̈nda ëbɛ̈n. Ka cï wɔ nïn juëc acuk ë kɔɔr. Yen aa jiël Bɛ̈nydït ku le naŋ pɛɛi, ke wɔ bï peec, alɔŋduɔ̈n wäär cï we lɔ̈ɔ̈k ë rɔt lëu, en ke kɔɔr ku yïn Bɛ̈nydït. Yen ë wun ë wëi, ku ye cï bɛ̈n ë ya këdu. Ku man cɔl wɔɔk acie buk thueet, acï nyuɔ̈th wɔ. Cï nyuɔ̈th Kuɔl Amiëër run akɔ̈u, ke meth cï gaam. Yen ca yï wɔ ke gaam Bɛ̈nydït, wek cï wɔ cï ke gaam piɔ̈nda bɛ̈ny. Ku acïn tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th. Cïn aba aŋäthku, ku ka nyucku Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈ɔ̈th ke ba piɛ̈u wɔ ke rin ke wun, ku wä jɔŋ dït. Ë ya lɛc Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈ɔ̈th yen ka thok ku yïn. Wɔ cï riɛl yï Yekoba, ë yïn man ë tɔ̈, yïn ya voice në baai. Wën lum yiic nɔŋ yïn Bɛ̈nydït ŋuny looi wɔɔk tënë. Yïn an, yïn panda. Nyan awundu, jɔl ya wɛn awundu amat. Ëna cït kɔ̈k kɔ̈k ke run ë Bɛ̈nydït, ë tɛɛc ŋɛm ë wään. Kë piath en Bɛ̈nydït ajɔ cï tueŋ. En ka cï ke ye kööl ë den ë ke lɔ. Man cɔl wɔ yïn Bɛ̈nydït, wɔ nɔŋ nath bï bɛ̈n. Bɛ̈nyda të ya. Ëmɛn ë dhïth kë yï tuk, wɔ kë kɔc ye thany piɔ̈u. Ku nyan jalë, kë nya buɔdït të la bɛ̈i dɔmdït. Cɔl thiɛɛi rut tɔ̈, ku cɔl ye miɔɔc gɛmku, cɔl bï leem në thaada. Bɛ̈nyda. Ë piath ka limku baai tënë, ku ka ŋa buk ke ba yiɛn wa. Piath ke cɔɔr raan, yen ke thiin Abraɣam. Yïn nhial de raan, yen ka yïn mïth bɛ̈i. Nyan awundu awun aa thiaar Bɛ̈nydït pande cieŋ, lan ɣɔn ën awundu yï nɔ̈k ka dhiɔp pande. Ayen ke bï ciëu ɣer tuɔl, cɔk kɔc ke tuɔl ciëu ɣɔn Bɛ̈ny. Ku yïn buk leec të nu yïn ë wɔɔk yïn Nhialicda. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ade cïn la yïn kuec piɔ̈u. Daniel Bɛ̈nydït dak piny mɛn bä dut rɔk puɔ̈c ë kɛ̈th. Wɔ cɔk yï thɔ̈k awun yï thɔ̈k thɛ̈i. Na bɛ̈n piny nɔm jiɛɛŋ, ni bɛ̈n piny nɔm, wɔ bɛ̈n piny nɔm, ni nɔm kɔ̈th bɛ̈n piny. Awundu anyuat, that is, Nhialic ka jɔl wɛ̈ɛ̈r ë cï bä stay now, we thank you. Then we can really, you know, we Nhialic. Jɔl wun ya ni wun de. Wun de tun de nɔm. Jɔl ni la pɛi kɔn bɛ̈n yɛn. Nhialic de ti de wa. Nhialic jɔl wɔ jɔl ni ni. Ye ti wɔ ŋɔk ke ni tɔŋ. Ku jɔl wani ni tɔŋ de pɔi ke wa mus tin. Na ci ai de tɔŋ. Ye yi dap jɔl ku ti. Tɛt. Ɔ dhɛɛl. Yo, yo köölë. Ya piɛɛi, awut ba juɔ̈ɔ̈r dan kɔc. Ake ba diëër cï piny ba piɛl na tëë tëë. Things to that. In that ministry the way. Each way. And things don't die now in English. Abraham, but get that I just your. He got wood was not big. I would have that. In that in Brazil. Cï meth yen ŋa kɔn nɔŋ wɔɔk, yïn Nhialic cï mɛth yïn Nhialic piɔ̈ɔ̈th, cï yïn luɔi piɔ̈ɔ̈th, cï yïn kuɔc piɔ̈ɔ̈th, cï yïn aduɛɛi piɔ̈ɔ̈th. Awɔc ke cam ë piɔ̈n abɛ̈n, ye paan bï ya cath yic, cï nɔŋ thɔ̈k thïn cï yïn atɛ̈c. Yen wo bɔ̈ Kërtho bɛ̈n bɛ̈n. Na ye cɔk wär ë bɛ̈ny ku ŋɔ̈ŋda. Yen dɛ ku ŋɔ̈ŋ Nhialic thok yan cï we raan bɛ̈n ŋic Kërtho wai. Acï ke wɔ cï kääc ë ciɛɛlic, wɔ kääc ë wïïr yic. Yen wään nyan awun, yen acï nïn, ke ka cï wëër ë kööl. Acuk wëër bï piath, cï tuɔɔc thïn adhilic. Yen cie adhilic cöl, cï cie Nhialic piath. Ku adhilic akɔɔr bä thiëëc bï kë piath bɛ̈n ke thïn. Cie man ë kë cï tääu wek ɣa, na tɔ̈ cï tueŋ Bɛ̈nydït, ke yïn ee jam wëlë, alueel kɔc aa cɔɔl kek aa ke dhiëth tueŋ. Yen cï wɔ röt cï cuɔl cï wɔ cuɔl paan nhial, ku nhom wɔ paan nhial cï pïïr kï thɔn nhial. Ku yïn ee cɔl wook buk ka cï ka Kërtho ya looi. Yen Bɛ̈nydït cɔl ee kënë ka, yïn Nhialicda, cï lɔ̈ŋdɛn cï piny bï kuany bï ya kë thiek kë nɔŋ yïn. Yen Bɛ̈nydït, Nɛn wek wɔ ke manë, dɔm ke cï ke cï. Nyan awundu, kaŋ cï wɔ wɔ cin kany, acïn ke cak ke Nhialic. Ku ka cï wɔ kɛn ciɛɛl, ca kɛn ke yï. Ku ka cï wɔ ka dhil lieu thok, bï le Kërtho. Nɔŋ tuaany, ye tuaany, yï wek tïŋ ke cak, ye tuaany, jɔl ake rɔt tääu, ye kuɔt, yen ke mɛn dït awun awuɔi, ku awun yen ke mɛn dït awuɔi baai. Yen man a tuaany, kɔn process ken bï ke kuany cök, bï kawaja ben ke yen a support, ku jɔl a yï lany de. So, ë jal jam nɛr kuɔn aca bɛ̈n, ku we läk ke ɣɛn bï process cï wërëk, kawaja ke rɔc bɛ̈n. Jɔl a bï guɔ pial, an yen bï guɔ pial. Yen ke cɔu den ke mïth ka wuɔ̈ɔ̈i ke, bï guɔ pial agut awuɔ̈ɔ̈i, ku monyde, ku diäär moc ke, ku mïth ke diäär moc ke aa tɔ thïn kedhie, akur den ke ja tïŋ cï nyuc tɛ̈ɛ̈n. So, apiɛth en, wɔdhie ku cuk bɛ̈n, cuk bɛ̈n wɔdhie, ku wɔ wan athiɛɛi pan awuɔ̈ɔ̈i, ku wɔ wan miɛt. Yan aa käken lueel ke rou, yïk lueel wɔɔk, wɔ kɔɔr wëi, ba nyuäät bï naŋ mɛnhde, kënë tiŋde. Wɔ kɔɔr kë camku, wɔ cïn kë camku. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë camku aliu aya. So, aca piŋ nhial, man nhial lueel den dït en, acï badan, acï lɛ̈k wek, aca piŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, Matiɔm Nyaŋ bär. Atekë Magɔn tɔɔt, ku Nyaŋ en tɔɔt, Babia tɔɔt, amïth tɔɔt, wek aake cɔɔl kɔc pan awuɔ̈i. Yïn nɔm piŋ anyuäth, ku mïth ake ke thaa lëu, ku ke yen apiɛth. Yïn kam tek rin, ë kalamdu, ya ke kalam tɔ̈. Ha? An cï kɔɔr wek Amerika, an cï. Aye, yïn ke piŋ nɔm, ke ka ba piŋ nɔm, ke tɔ̈ bï riɔp. Nhialic. Na ye kë thëëi Bɛ̈nydït, yïn ka cï wɔ. Na ye bï kuak, ke paan awuɔ̈i bï diɛɛr. Ke ka yïk lueel ka dï ke bɛ̈n gɔl yïn keek. Tiŋ anyuäth, bï lueel kööl tɔ̈ nu cï man wäär awut daai. Yen bï dhïc, ë cï piɛ̈n man tiŋ anyuäth ë Nhialic. Yen kënë rɛ̈ɛ̈c ë wai ku kɔc piny. Yen apiɛth kë yïn Yakoba, ku wɔ ciëm ba yen, cam alääu, cï man cï ba ye, yïn cä rin kuɔ lɔ, ke ye rin piɛth. Acï rɔt nyuɔɔth cï kɔ̈k bï kɔ̈k ku ke ŋën cï rɔt looi, ku ye bɛ̈n yïn Nhialic, yïn nyuɔɔth, bï pɛɛi jɔ thök yïn Yakoba, bï cïn kë cie nyuɔɔth. Man adë, ke nɛ̈rken aa lɔ̈ŋ, ku ka meth acï ca yök. Wɔ ke mïth cä wäär ë Nhialic, ku ke kën ke tïŋ. Ku mɛnh anyuäth abuk cä man. Abuk cä yïn Yakoba, cï mïth kɔ̈k wäär, ku ke cä, ku ka cath abï yen wɔɔk. Acïn kë cï piŋ të nɔŋ wɔɔk yïn Nhialic. Wɔ cï lɔ̈ŋ wɔdhia, aye cï Madiŋ thïn bɛ̈n, aläŋ paan awuɔ̈i ëkööl. A jam ku luel kɛ̈ɛ̈c na ye riɛmda, ku cɔɔk kë cï rɔt bï liu ë rɛ̈ny, ku nɔŋ roŋden bï en thïn, ke ka dhuk. Na ye wɔ gup, yïn Nhialic, wɔ tɔ̈ en ke thïn, ke ka däkku ku bï paanë, bï thiäŋ mïth cït mïth ke miɛc ku ke ŋën en. Ku bï tiŋ anyuäth, bï dhïth cï man wäär cï wɔ ke loth thok, yen dhïth yïn Nhialic. Yen yïn cɔlku wɔdhia ë piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic cï bɛ̈n, ku yïn buk ya leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Bɛ̈nydït cï lɔ̈ŋda. Na lï nɔn riɛl ëbɛ̈n ku cieŋ athɛɛr kɔ̈k, yïn cï yïn Bɛ̈nydït acï cï liɛɛr. Go cï kɔ̈ɔ̈c pan nyan awundu, ku jɔ wɛn awundu yïn nɔm yïn Yakoba. Bɛ̈nydït de nuɔm acie rɛ̈ɛ̈c yen cɔl wook ë piath ka dhïc ke yïn Yakoba de wei. Ka cï piɔ̈u cɔl cïn wook cɔl yïn Yakoba bï wo piŋ ke. Ee wɛn awundu ku ja tiŋ awundu yïn Bɛ̈nydït. Ee yen ka cöl wook yïn Yakoba. Go naŋ yum de piɔ̈u buk be waan pan yïn Yakoba de rɛ̈ɛ̈c. Yïn Yecu Kërtho kɔ̈k ee yïn thiëëc ku yek yï cɔɔl. Yek yï taak në thiak thok dhiäk, aa yïn ke piŋ. Yïn tök yïn Yakoba, wo cï ke yiëk thöm yïn Bɛ̈nydït. Ku na cï thöm ye wook yïn Yakoba, ke yïn ago piŋ. Buk kënë, buk e lëu në riɛnku. Ku yïn tök yïn Yakoba de rɛ̈ɛ̈r, ka cï piɔ̈u në nyan awundunë, ee yïn tök ka be yiëk mɛnhde, cï mɛnh cuk tääu në ɣaam yïn Bɛ̈nydït. Yïn cä be run tui bak yic, cï cïn mɛnh thɔɔr muk ke neen yïn Yakoba. Yen acuk thiëëc yïn, yïn Bɛ̈nydït, ba yum ë piɔ̈u ba bɛ̈ɛ̈i paan yï nɔm, Deŋ Anyuat yïn Yakoba. Ee yen ke tɔ̈ Ku wo mïth ke Madiŋ ke ke tɔ̈ ke raandït da. Ke raandït Ater, ku ke raandït Madiŋ. Ee yïn tök yïn Bɛ̈nydït, ka cï piɔ̈u bï paande, bï ya yen en bïn ke nhïïm akuɔ̈th thïn yïn Yakoba de wëc, bï piaath bï ya lueel paande, ku cie rɛ̈ɛ̈c yen ë lueel paande. Ke riɛn ka thii yök yïn Bɛ̈nydït, ba mïth awurke, ke ja diäär mooc, awuɔ̈ɔ̈c yïn Yakoba, kony kek yïn Bɛ̈nydït, ba dhuruu tɔ̈ ke ke, bïn ke kony thïn. Ku bï puɔ̈th miɛt, na cï lɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈i në kɔc ya wuɔ̈ɔ̈c, ke yïn Yakoba, ku bï ba lueel ëkööl ciɛ̈n aɣɔn cïn bɛ̈n, acï piath acïn bï bɛ̈n ɣɔn cï Madiŋ cï ke lɔ̈ŋ pan. Ee kënë yen ka thiëëc ku yïn, yïn Yakoba da, go piŋ cɔl cuk piny cɔɔl, yïn ee thiɔ̈ɔ̈k kenë kɔc ë yï tak. Ee kënë yïn Bɛ̈nydït, yïn cän ee leec, yïn anɔm wok keek. Cath rin, yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Alɔ wek kënë, ee pan Deŋ Anyuɔɔt ëbɛ̈n, ee kë ciɛm akɔɔr nɔŋ yïn, aluel Nhialic, ee kë cam ba ë tën. Nyïïrke, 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 jɔl a nyïïrke ya, jɔl a wɛ̈tke ya. Yen ë kakë Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ee bï paan Deŋ Anyuɔɔt ëbɛ̈n, bï guɔ̈p pial ëbɛ̈n, në cï kɔc liu. Ka cɔl wɔ ke yiic, yen kek athiɛɛi, aya thiɛɛi ka cuku jɔ̈ɔ̈k paan Deŋ. Athiɛɛi gɛmku, agɛmku kɔc ke Deŋ ëbɛ̈n. Bï paanë, bï ya paan bï päk, ku baai thiɔ̈ɔ̈ŋ, bï miëth gäk thïn, yïn Yecu Kërtho, ka ka cï wɔ ke cɔl ëman. Yen Bɛ̈nydït, jɔ lɔ̈ŋdɛn, jɔ ye cä piny, jɔ kony keek ë ciɛ̈n thënic, ku ya kɔn lui akuma yic, jɔ ke la cök akuma yic. Ku ya nyïïr tɔ̈ cï man nyan thiin nhial, yïn Yecu Kërtho, akɛn ku yï ciin bï wërë ke bɛ̈n, ago lɔ të ler en thïn, yaku bï ben e laar thïn, ben mïl akɔɔr. Na nɔŋ kë le lëu, ke lɔ̈ŋdɛn ë ka bï tak, yïn Nhialic, ka cɔl wɔ ke yïn Kërtho. Amen. Nhialic. Yen ka bï wɛ̈ɛ̈tden aa lɛc cï kɔc ë guɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, ku jɔl aa kë cï looi paan nyan man, bï lɛ̈k kɔc. Bï tɔ̈ këde yic. Ee yen we baai, we Madiŋ, we kɔc Anyuɔɔt, paan Awun Abiaar, ka luel kueek ka ka ke lɔ̈ŋ, ku ka ka ke miɛr ku. Wɔ cï thiɛɛm man, yï wɔ tëëk cäär ë cï tɛ̈ɛ̈n, wɔ cïr bäny wɔdhia, ee wën töŋ dɛn Awun Abiaar. Ku lɔn, yen lɔ̈ŋ awan yen ë looi, ku bï yic thiɛɛm, yïn Anyuɔɔt, ku bï yic thiɛɛm. Ku cï wɔ luɔ̈i Kërtho yic, yen ayɛn. Yeku wɔ bï cɔɔl en, ɣa wɔ ke riar, kë cïn kë nyic. Bï ya kë thiek ke jɔ rëër. Ku jɔ lueel, oo, naŋ Awan Abiaar, nɔŋ kɔ̈kken cït ke kɔ̈k, paper ka kat riic. Kɛn tïŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Bï thon ë yic bï thiɛɛr. Ku wäär jɔ wan bï nyaai, kë cï we dïïr, ke ca loor, acï luath, acï luath, acï luath, ana ye tït ke kɔc tɔ̈, cï man yen ë cɔl Thamuel Awan, acï be thou ke kɔc kuɔn, ke ke kɔc jɔŋrac, yen ke Bɛ̈nydït. Amen. Ajɔ thou ke kɔc Nhialic, acie kɔc be la lɔ. Wɔ gut wɔ piɔ̈ɔ̈th, wɔ gut wɔ piɔ̈ɔ̈th, ee kërë paan wɔdhia, ke wɔ ye kɔc guny, ku yuku Madiŋ wɔdhia, ɣet cï Madiŋ kɔ̈k kën bɛ̈n. Ee kënë abï rɔt lëu, ee kërë Anyuɔɔt abï rɔt lëu. Acie në rir në kɔ̈k cï wɔ ke lɔ̈ŋ cie man, kɔ̈k cï wɔ ke lɔ̈ŋ cie man, arir. Ku ka ke yï wɔ ke mïth cä, ke meth kuc ku guɔ̈p, ku tïŋ rɔt tëde. Aman bï wɔ dhuɔ̈k lueel dhuɔ̈k ke nhiɛɛr, abï tɔ̈ cï manden, abï rɔt lëu, abï rɔt lëu. Acïn kë yï Madiŋ thueet wën thɛɛr, akek ka nɔŋ aläŋ awur, cïn kë yï kë thueet, ku kek ka nɔŋ ya Anyuɔɔt, cïn kë yï kë thueet nɔŋ anyiir. Cïn kë yï kë thueet. Lɔ̈ŋ awur, Anɔŋ ë diɛɛr ëmanë, diɛɛr ɣɔn lɛ̈ŋ keek atɔ̈. Cïn kë yïk thueet. Ana ye kënë, yen bï rɔt jäl thueet, ke ka cï rɔt bï thueet. Ka cie man cï ke bɛ guiir kedhie, cï rɔt bï thueet, abï rɔt lëu. Man yïn raan cï bɛ̈n, kë yïn ye raan ë të peei, kë yïn ye kaman, luath ku lueel yen kë wäär aa nyuäät, ë rɔt lëu ë cɔl närken, bï rɔt lëu. Cie bɛ̈ny. Yen ke nyuɔɔth ë kë wäär, lok ë thok ë daanden wään Adiŋ, ku dhïïth, ku ke cï daai ɣɔɔc aköl wäärdan, ee yen ke ɣɔn ë we deer nhïïm, yï we wuöi, yï we wuöi. Köölde ë kën tim, ka jäl aköl timde ke ɣɔn, ke köölde ke wäär jï we bɛ̈n. Go kë luɛɛl kë, acïn kë ba thueet yen baŋ duön ë luɔi, man bï we jäl. Ku kë thanë kë, kë thanë kë, yïn Anyuät, we cï aa rou man. Acï ber aa raan abuɔt dït kë tï ya raanda. Cï man wäär, yïn ka cɔk wɔ ë nin wën, awär ɣɔn cï bï lueel, ku lueel keek yen nɛn cä täc ŋu, go lueel awuur ka täc athïn, go lueel an, mataba ca lɔ kerou, ë rɔt bï dhiëëth, thiäi Bɛ̈nydït. Rɔt dhiëëth la wën ë man anɔŋ ë rou, ë miɛt piɔ̈u. Ku ayï Baibol lueel, na ca piɔ̈th miɛt paan piny en, kɛn piɔ̈u miɛt paan nhial. Thiäi Bɛ̈nydït. Go kë lɛ̈k wek, an, jam na cak da, ku man tɔ̈u wek tëthiin, an, jam aluaath ke nyin töŋdɛn ë kɔc buc. Aca luel ke kɔc tɔɔt, aa luel ke kɔc buc. Nɔŋ en tök. Ë töŋ yen ka bï riɛɛrduön, yen ka ben paan la tɔc ënɔŋ wɔɔk ëbɛ̈n. Ku na cɔk we ŋɔ̈ɔ̈th kɔ̈th wedhia, ke we bï wɔ tɛ̈, ke we cï wɔ lëu, rin ke Bɛ̈nydït. Ku na nɔŋ raan töŋ ca lëu në wɔ yiic, ë ka buk ya lueel wadhia ke wɔ ye Madiŋ, ku luelku ke riɛɛr paan awun abiaar kënë, rin ke Bɛ̈nydït. Ban ë kënë, yïn Anyuät, kënë ayan, aa lueel, wɔɔk man wɔ bï Bor jur ke ariëk, ë kërë ɣön, abï wɔ aa thiëc aye kɔc kedhie cï lɔ nɔŋ kɔc tɔɔt, ama cï nɔŋ kɔc buc Amerika, athiɛɛi Bɛ̈nydït. Ke luelku ka cï raan, ë ka cï lueth wɔ cït ka jai. Wɔ cït ka jai. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, ë man ye lɔ̈ŋ, man ye lɔ̈ŋ, acïn ka juëc ba ke lueel. Acïn ka juëc ba ke lueel. Wɔ bï döŋ lɔ̈ŋic. Wɔ bï lɔ lɔ̈ŋ wuya, aɣet kër nyan akutnhom, abï lɛ̈k diäär ɣɔn ke diɛɛr, bï lɔ̈ŋ bï lɔ, ago ke tam ya, ago akutnhom cït kënë, ago rɔt bɛ looi miäk. Akutnhom akën dhuɔl piny man, akën dhuɔl piny. Abuk lɛ̈k diäär dhuɔl ke akutnhom piny, akutnhom awuur, bï ya thɛɛk, bï diëk, cï lïm cien wath liep thok, wan awuur. Wan awuur jiëk, awuur. Dhuɔlkï piny jiëk, ago ë tëtï, yen ka bï diëk kënë yen. Yen ka ben luɔi lëu, ku yen ka ben monyde yök thïn. Ku na akutnhom miäk abï we taar, abï lɔ̈ŋ ɣɔn abï nyiic, rin ke Bɛ̈nydït. Kënë abuk luɛɛl ë wanhïïm wadhia. An, jam ku luɛɛl aweek, ë kënë abuk tiaam. An, cï ka cï röt nyuɔɔth, acakë bï kueen yiic ëbɛ̈n. Aɣet cï nyuɔ̈th thiɔ̈u wën akɔ̈u kuɔl, acakë bï kueen yiic. Kënë ka yï wɔ ke nyiic ke këdë buk lëu, këdë nɔ̈k ënɔŋ wɔɔk. Man acɔl na raan ë jam, ë ye rɛ̈ny të peei, ka nɔŋ këthiin tɔ̈u ë lɔŋdɛn, ku yen abuk tiaam. We cakë be muɔ̈ɔ̈th we kɔc Anyuät, we kɔc Awuur, we Madiŋ wedhia, we kɔc ŋën aŋɔ̈k. Rin ke Bɛ̈nydït, le bï Nhialic aa tɔ̈ kënë we. Bï Nhialic wek aa piŋ. Na ye kë cïn wek raan cï wek thiëëk yiic apiɛth, bï wek cɔɔl, cï man yï nok, diɛt ë Nhialic duɔ̈n, diɛt ë tɔ̈ ke wek. Can ŋu cï man ɣɔn tɔ̈ ŋeeth, yen ë cɔɔl ë pan ëman. Amɛ̈r rɛ̈ɛ̈r kääc baai tën, ayok ke cɔl käk ë ŋeeth. Wek, ku ka cie käkë, ee ken ë luel abaai ë pan ë ŋeeth. Ajɔ ye lueel a pan ë ŋeeth, ku apiɛth ɣönduɔ̈n töŋ ya ɣön töŋduɔ̈n, ku wek kɔc ë ŋeeth, wok aa jɔ määr aa ke piäk. Cie Nhialic piŋ. Na wɛ̈tda bɔ̈ ku lueel amär atöŋdan, na randa bɔ̈ be dhɔl na kade. Amara Deŋdït ku ka amara da. Ku kɔŋ ë. Kɔc kɔɔr bï rëër cïn raan akɔɔr bï looi bï na raan. Të piath ëbɛ̈n ë të nɔŋ raan. Acïn ke piath ëbɛ̈n ke cie raan. Raan ke cam, ku raan ke yï kony. Na nɔŋ kë cï nuan, ka ja ŋadï da bä da ba yï bï kony. Cï mën ë kan ya lueel la lou dhöl keek. Ë lɔŋ töŋ kuny kënë. Na nɔŋ raan töŋ cï miɛt bei ɣo yic tënë ɣo Madiŋ. Adï kuany cï bï guɔ gɔl Madiŋ ke dhia bï kan gɔl many kɔk ë tɔɔt tënë, bï raan tïŋ thïn, bï ka yen bï, na du kɔc nhïïm liääp, ë pan Anyuat. Ë? Ku tɔ̈ kɔc lɔ̈m ka lueel anɔ̈t apiɛŋ wɛ̈t akëda, acan ŋu kɔc cieŋ baai, anɔŋ thaŋ dɔn ke nhïïm duɔ̈ɔ̈r yen. Ka lueel anɔ̈t abada, anɔŋ wɛ̈t yen rɔt looi tënë, ka jaŋ raan mïth nya ka wai ke we puɔt piny, ku abï tɔ̈ lɔ, abï tɔ̈ lɔ. Wek aa wɛ̈t piny. Mɛn ë wɛ̈t, alueel ake yic Nhialic. Na dhuɔ̈k ciɛ̈n yï ŋɛn ke raan töŋ rëëric, bï lɔ rëër kenë week, ku bï lɔ ke gät. Ee nhiaak ke ɣön ka jɔ waan, ku be ɣön dɔ lɔ looi. Ee ka bï ja ciel Madiŋ kënë, Madiŋ abï ja lɔ ke ciel, kɔc aa ciel nyande. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë lɛ̈k yïn lok ke, yïn Deŋdït yïn tɔ̈. Ku yïn ee raan thiëk. Ku yïn tɔ̈ mën yïn cuk wɛl ɣo puɔth wedhie ke yïn ee raan dïïtda. Aŋot cä akuma tɔ̈ yïn thïn, ayeku lueel aka akumada. Na lueel en ëmën bï wo jɔt wok Madiŋ ku leer raan Deŋ Anyuat nhom, ka lueel ake laar bɛ̈nyden nhom. Mën yïn Deŋdït, na cï raan a laar yïn nhom ë tɔ̈ Madiŋ, yï ye ciɛ̈t ke lueel yïn raan ŋadï amac ku ka yïn en aloi dït. Akuma ajɔ cath ke, akuma cath ke nɛ̈ɛ̈r. Akuma ë run kɛ̈c bï cath ëbɛ̈n. Ku Deŋ Anyuat adhiac ke kë thɛɛrden nɔn, ë ka dhiac ë nhom ë yen ku cï wɛ̈ɛ̈r lueel ka jam akɛ̈c aya. Kuac bï kɔc ya yïn Deŋ ke piny rɔt waar. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ënë jam ago ca cɔl cïn wok cɔl, Nhialic abï tɔ̈. Amen. Ku yen, ku cuk wɛl wok puɔth wedhie, cï mën ë tiëŋ ë wën nya kënda. Ku luɛɛr, yen cïn nya Diŋ cïn dhiëth tënë, acuk bï lueel acï dhiëth Mamer, goku lueel a Mamer, Anyuat ka. Ë? Acuk bï lueel ya. Anɔŋ këden en dhiac ke gääu. Ë Mamer. Ku nɔŋ këden en dhiac ke gääu. Ka cuk ja dhuɔl piny ëkööl acan ŋö, ëköölë, wëŋ cï nɔ̈k kï, acï näk abac. Awo Madiŋ ka näk ke yen. Ɛn ë jam, arëk Philip Arem Maciɛɛr. Ɛn ë raan Madiŋ, ku ɛn bä raan kɔc Deŋ ë thïn yen ya cä la bɛ̈n thïn. Can ŋö kɔc ke kedhia, ee wut ku wut Madiŋ ajuëc. Ɛn ë raan Deŋ ŋeeth, ku kɔ̈k aa kɔ̈k ŋuɔn nyin ŋeeth. Atɔ̈ ya, mën këdɛn ayoku caath, ayoku looi tök. Ku rëër la ku cï kɔn röt nhiaar, ku luel a ŋɛk, anhiar ŋɛk. Ë ŋɛk ë jɔl ala nyan ŋɛk diɛ athiäk ɛn en. Ku wok aa kɔ̈k ke ŋiɛth aŋö? Cï nyic nyic wek keek. Ke ya tëët tënë. Atïn dït. Adï jam wɛ̈t aa wok abï a tëët ya. Anɔŋ kɔ̈k ë ya tëët ke looi ku mut yic, ë ke cï wok cɔɔl. Ku na mɛr ku röt rin ka tëët yic ëmanë, ke looi ku mut yic ka cï wok yök. Ke jal luel aka mat, amat a tëët ëbɛ̈n. Wok arɛ̈ɛ̈r bï wo cɔɔl abuk la thïn. Anɔŋ rin cï ke ja tɔ̈u ke ka tëët ke rin kën a tëët ke pɛ̈i, aye ke ke gumut yic looi. Aya luɔ̈p ke kënë we Madiŋ rin ka tëët ke, aye ke ke gumut yic looi, aye ke ke wɛ̈ɛ̈t mat wɛ̈ɛ̈t kuc wok ke. Ku luel aa käk aa ye Madiŋ peei, ku wok aa tëët peei, ku ke wun dït cïn ethok. Kënë anɔŋ, ë kuënë ke nɔŋ wɛl juëc. Ënë jam wala wok, wo ye tök ka tëët. Rin ka tëët atɔ̈ wok ëthïn. Na nɔŋ kë ya tëët lueel, yï cak Madiŋ, cak raan töŋ Madiŋ ë cɔl bï ya la piɛŋ ë wɛ̈t yic. Ka bï wɛ̈tde a lueel. Na ye wɛ̈t ku lueel, ka lueel awek atëët kɔ̈k kac kac cïn tëde ke. Ma kë ba jɔt acɔk piny apiɛth. Mën ba yïn, Deŋdït, ba nɔŋ gumut yic atɔ̈. Ku yen, ɛn ë jam a yen, bï tɔ̈ yïn ke wo. Anɔŋ kɔ̈k en ke yï duɔl aguac ëmën, ku ka tɔ̈ yïn kën ke wo. Yïn ë wo kony. Rin ke Bɛ̈nydït. Ala në buk ja rëër yen pan ku cï ɣok ja cuɔl thïn ku jɔ rëër ke cï piath, ke ye ŋa bï yen ca piath? Raan dɔ bï yen ca piath. Ee ke cak ke kënë nyan thiinë, ë nyan thiinë, ku tɔ̈ Nhialic puɔ̈u, ke wërëk ke ka bï röt lɛ̈k. Ku na lëu ku röt, ku ye kööl ciɛn, kööl cï nyuny cït nyuny cï wo be nyuc, ë ka bï be cɔl wo ku jam abäk ë nɛ̈rcɛ. Can wën raan, ë raan lui nɔm, anɔŋ kë nyic en en. Thiëëc Nhialic pïïr. Jamdiɛ̈ acï dït arëët, ku Madiŋ atɔ̈. Ku akɔ̈l ë cuɔl aya. Ku wël ke Nhialic, aka ye miɛt apiɛth nɔn acä yïn jam. Bä kɔ̈l lɔ piny. Ka mit. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen wek kɔc bɛ̈n rin ke Nhialic wedhie, we cak muɔ̈th rin ke Wun Wäär Jɔŋdït Lajik. Kënë raan lɔ yen. Yen wɔ ke kɔckë, wek kɔc daai wɔk piny nɔm, wɔ ke cï buɔth däŋ alat, can wɔ kääc ke wɔ ye kɔc paan yic. Kënë ala ba kan lueel, wek awɛɛr kuɔth cieŋ ku ŋänë keek acie cïn ku aläth kuɔth. Raan ŋom ke tök ëkööl paan awun abiaar Nhialic. Yen ke ye ŋɛk rɔt gam bï bɛ̈n. Ke mïth kɔn ake dhïth ke Payuɛɛn Anyuat, an, ka cɔl kɔn ŋɔ̈ŋ Malek. An, ka tɔ̈ paan në ɣɔn yic, paan në ye wu lueel cɔl Payuɛɛn dhïth we thïn, an, ka cieŋ en man. Ku piny ë jäl bɛ bï ɣaau, yär ë ka ke bï ɣaau, agut bï jäl bɛ̈n Madiŋ. Pan ë wan tɔ̈ ka liu. Pan ë wan atɔ̈, atɔ̈ këdäk acï cieŋ. Ku ka tɔ̈. Acän wek ke tɔ̈ wël lɔŋ tï ɣɔn, nyin ë baai ɣaric. Aya wur ka nyic ke wek ke lɔ nyin ëmën. Yen alec Nhialic ca wek kan bɛ tïŋ. Ku lɔ nïn Anyuat ɛn ë yuu ajɔɔr ke in dhiɛɛc America, luel wën a wɛɛu bɛ̈n. Ɣɔn kënë Nhialic cen juiir an cï kɔ̈k peen acän ka juëc. An cie dac bɛ̈n lɛ̈u diɛt ɛn. Ku ɣɔn këdu ë yic bï rɔm, ë yic bï rɔm kën dɛ̈ luɔi. An tɔ̈ paan cɔl Koc. Anɔŋ këric daar acä pɛ̈i. Ee na wën, ë kë ɣɔn kɔɔr, kɔn peen ɛn ë kɔɔr bä bɛ peen wën, go telepundiɛ̈ ciëc alɔ wäär thëëi. Guɔ rɔt jɔt wën an ler mɛnhdiɛ̈ akëm. Go Manyɔk ajäk yuɔ̈ɔ̈n cï bɛ̈n Madiŋ. Guɔ lueel an, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ëköölë, ka bä lony mɛnhdiɛ̈. Ku ɛn bï rɔt dhiɛl tïŋ. Mɛnhdiɛ̈ acïn abï lony bïny bɛ̈ɛ̈i ɛn en. Ë rɔt bï ŋëm, ke ye dhaida, ke miɔɔc wal. Ku dhaida de ŋot ke koor. Aya lueel ku luɛl amïth nyankɛ̈i. We yuk ke jäl thɔ̈ɔ̈ŋ ë wanyin, aya lueel ku luɛl akuur cï dhiac ke dït dïïr ë dït en ɣɔn. Cïn ke nhiëër de we. Aca ŋën ë ŋën den ɣɔn, kuur ca ŋën ë ŋën den ɣɔn. Anyuat aya lueel ka bɛ̈ɛ̈r acï wun caal ɣɔn, anhiar bï yït ënë, guɔ nyiic cï mande. Adäŋ ku na jɔku yöök ke cïn kë cï wɔ bɛ̈ɛ̈i paanduɔ̈n, we cï ke nyic ke, we cï kɔc nyic. Kë luɛɛl kë, ke paan awun abiaar, awunda yïn ca leec. Piɛŋ bɛ̈n diäär ke monydït cök, ku cɔŋ ë cam. Ë ka cï nuɔm baai cï nyic arëët, can tik ë käŋ cam ke rou, dhëŋ raan thii monyde, ku mïïth. Tiɛŋ bï jäl thöŋ kën yïn yen ke kën acie rɛ̈c Deŋ Anyuat yen yan wɛ̈ɛ̈r lueel. Ë cieŋ la diu cï wek paanduɔ̈n cieŋ wën monydu agut ba dhiɔp. Yïn tiŋ wën a woi. Ë kën ya luɛɛl lɔ̈ŋ ë cï tënë. Run ayuk lueel we mïth kɔ̈k wek kën bɛ cä cï wuɔɔr. Ku yïn, kë ca nyuɔɔth tënë, abï a paandu agut awärdɛ kënë. Kë yan kënë lueel diäär ke run acï tik lɔ ɣöör, ku nɔŋ run ke diäk kënë moc, ka nyan ë thok ku lueel mony acïn luui. Ke tëden yen bɛ̈n ke nyic luɔi thïn nyanë. An ë lueel ku luɛl ake paandu të wën mɛn dhuɔ̈k ayök. Rin ke bɛ̈n. Ba cie kɔɔr ke Nhialic them, yen ke cöökde. Paan cɔl America, akuc wɔ kɔc thiek ke yïn lë. Man ye wek kɔc cam yɔny mïïthë, anɔŋ ka dhäl kueŋ nɔŋ week. Ku ka kën kueŋ yïn nɔm akën wɔɔk yï. Aya lueel an, Nhialic nyin cï wɔ cin kɔ̈k kan yï guɔ̈u. Abï wɔ piɛŋ pɛɛi tök abac, tɔ̈ yen ë piɔ̈u. Raan ë ya rɛɛr, wɔ ye ke mat ë man aka ë Madiŋ, ku ŋɛɛ anɔŋ karde, Ee yuɔɔm ë yic. Raan dhiam miɔl tënë raan kɔ̈k Nyawal. Wɔ ka nɛ̈rken ke kɔc cɔl kɔ̈k Bui. Ëya, ruääi ë yic dhiit, nyan paandu awun man ë bɛ atiɛŋ muɔi ë ŋadïdië, ë nyandië. Ë mänh ë ŋɔ̈ŋ nu min ke thiaŋ adïdië, min ke thiaŋ yadië. Aköl an bï week, yär tɛɛc adhil yök tënë, yïn Anyuat. Yär kɔn ë ŋɔ̈ŋ. Aya lueel la, wek kuɔc kuɔc ë guëër tënë, wek kɔc ke cieŋ Nhialic. Wek kën ku peec luɔiduɔ̈n yic, agut kë piɛth bɔ̈ ke wek yïn Johnson Maluk aba mar thïn. Riɛɛrda mat kënë riɛɛrduɔ̈n. Në ŋö në kë ye nya rɔt kɔ̈i në mänh? Ku wɔ kɔc cï Nhialic nyic, wɔ cie nhom, awärku nuɔɔm Nhialic kënë kɔckë. Ayuk lueel ku luelku, thal ke wɔ kɔ̈k. Ana nɔŋ kë cï nyuc paan awun Abiaar tënë kɔɔr ben mɛnh cï la jiëm jiëm. Nhialic aman kɔc piɛth. Ye lueel bï yom ke bï ke gäl nïïm yiëëc. Yom ke Deŋ Anyuat. Kën Abiaar tɔɔr yom tɔ̈ kën Mathiäŋ. Ye lueel bï ke gäl nïïm yiëëc ben ke ŋö looi. Rin ke Bɛ̈nydït. Am kɔc tɛ̈n. Peter Manyɔk Pancol abï jam. Lɔŋ kɔ̈k ŋuɔn nyin bɛ̈n, ka bï ŋuɔn nyin bɛ̈n, yen ka bï käk ŋuɔn nyin bɛ̈n, yen ka bï ke lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ke yï bï thok Bɛ̈nydït. Yen wek kɔc, wek Madiŋ wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc wek Kur Anyuat wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke cï Kërtho Bɛ̈nydït. Kööl athiek yïn nɔŋ wɔ. Ku yen ë kööl yen ë thiɛɛr. Kɔc juëc aa jam, ku të yen jiɛɛm thïn, ë lɔ̈ŋ ka yen jiɛɛm thïn. Ke ku luaar ë kuc raan bï aa raan yen, yen ka cɔi gääu. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku luaar lɛ̈ŋ wɔ baai tënë, wäär bï Anyuat, kën tiŋde, kënë cï rɔt looi agäri. Kɔc Anyuat abɛ̈n, bɔ̈ Madiŋ, bï rɔt wut daai bel bɛ̈n kënë diäär ke ba lɔŋde. Kënë cï agäri. Kënë ka cɔl meth gääu, athiɛɛi Bɛ̈nydït. Kënë ka cɔl meth gääu ke cï. Lakin man cïn jäl wɔ pɛ̈i, bï lɔ bï jɔt tɔ̈. Alɔ ke kɔc Anyuat acï ke cuɔk röör acïn raan tɔ̈. Akɔc, awɛ̈t ka Anyuat ka tɔ̈ yï Deŋ kën mänth. Ku kɔc kɔ̈k ka liu. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔl a mïth ka woi. Kënë yen kënë den tɔ̈ yen thïn kënë. Nhialic në yeköölë, nya raan dhïth en ke ye kɔc. Lakin man cï lɔ bɛ̈n yïn raan la jëm, yïn buk tɛ̈ɛ̈n. Kɔckuɔn aake piɔ̈ɔ̈th guur ke cälda kënë. Lakin ayuk lueel ke cälda. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn a yɛn nyankɛ̈i. Kë ca looi athiek arëët. Na run ke lɛ, run ke dhorou. Ku ca kɔc kën lɔ Amerika ka cï röt lëu. Pɛ̈i ke dhïc lɛ ku në tïŋ ke ke cïn ŋɛ̈t ke gɔl mïcïla. Lakin man ë Nhialic abï miɔɔc. Yïn ë cï paandu ca tak piɔ̈ndu bɛ̈n. Ku monydu cï tak piɔ̈nde bɛ̈n. Nhialic abï kë looi, abï looi. Rin ke Bɛ̈nydït. Ka Nhialic lueel Matiɔm Nyaŋ ë kek ë tï. Nyan cɔl Awut daai tï. Adiäär ku Madiŋ ka ke yöö cin mɛc. Ai, nyïïr ke run ka kuöc, ai, ye ke bɛ lɔ ya na. Nya ye ja kuai ke kuc. Alɔ bï ja thiaak, ka ya ja la mak thiŋde. Ku wäär thaŋdan wäär, na yïn ye kuai lɛ. Ë diäär akɔɔr keek, alɔ bï dany alɔ mak, kënë cï rɔt looi tɔŋ Awut daai. Rin ke Bɛ̈nydït. Wäär cï rɔt looi aɣɔn, ë bï thiaak ku le rëër. Man yïn raan ë kɛ̈r tɔ̈ ënë anɔŋ din tök. Raan jɔl Matiɔp anɔŋ din tök cï keek. Ku le ka bï rɔt dhom cï maŋädït Anyuat. Ë Matiɔp ke nɔŋ din ɣɔn, bɛ̈ny. Ku yïn cï kɔc dhom ŋö? Ë këden cï bɛ̈n ë nɔm bï taau. Athiɛɛi Bɛ̈nydït. So man thiɔ̈k, Awut daai diäär ke Madiŋ, Deŋ dït ë diäär, ŋɔ̈ŋ dït. Yen man ɣɔn cä wuur thiaak, ë diäär ke Madiŋ, diäär ke kɔ̈k, Pageer, acï ke bï jɔt. Ke la run thɔ̈u. Nhialic ë luɔide cï bï looi. Yen ka nɔŋ kärɛc ka wun. Aa kɔckuɔn ka yï kɔc. Man yïn kuur, pan nɔm ke lɔ dhiëth we thïn, ku karkë we leer ke thïn, ke tɔ̈ ɣɔn dhiëth we thïn. Atɔ̈ tɔ̈ ɣɔn, atɔ̈ payuɛɛr, tɔ̈ ye lɔŋ tï. Cïn raan tɔ̈ thïn man atɔ̈ ke ye ŋadï, ke ye rou. Ku ka tɔ̈ tɔ̈ ɣɔn dhiëth we thïn. Ken këde yen ë taaŋ. Këde ë thiɛɛr ë tɔŋ pïïr ë raan yic. Ba këde ba ya taak, kënë athiɛk yic arëët, ku kënë ya thiɛɛi. Man ë yen kɔc dhuk ɣɔn thɛɛr, ku lɔ raan ku tuöör nhial tëɣɔn, ka athiɛɛi kënë. Cän tënë ka tɔ̈ lamdu, ka tɔ̈ lamdu thïn. Kënë athiɛk yic arëët. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic abuk cɔɔl ëköölë. Meth acuk gam, meth acuk gam. Ku ke gɔ̈u meth yen ke kë nhiac alueel. Na cï dhiëth wäär, na cï meth yök wäär, ka yï ŋa lueel ke mɛnhdiɛ̈, lueel ŋa ke mɛnhdiɛ̈. Lakin man mɛnhdu abä kööm, na ye nhiaar run cït kënë, yïn bï mɛnhdu abä muɔ̈k. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen an ke Peter Manyɔk Pancol. Man, muk thuɔl ɣɔn, yen ye muk thuɔl tɔ̈ anyiɛɛr thïn ɣɔn, yen ya la nɔn muɔ̈ny nyiɛɛr, yen ke tɔ̈ kënë ɣɔn. Ala nɔn anyiɛɛr, yen ke nɔŋ alɛ̈thkuɔn ke bɛ̈n, agut ala thɔn ŋɔ̈ŋ tï, ala mï ke bï a jäl le tɔŋ ë. Na wäär cï kɔc röt jäŋ yïn, ka kɔc tök, ka kɔc raan tök. Ke ŋɛk jɔl a yiën këthiinde, ku jɔ ŋɛk yiën alamde. Man wɔ dhiac wɔ ye raan tök, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kuan ke kuɔn yuku looi, ayuku looi tök. Yani cɔl muk thuɔl ke kɔc thiäi piny, lakin anɔŋ kë cït kë kuat kënë kërë yuɔm. Man ë yuɔm ë yuɔmda, ku ke riɛmda, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen akɔ̈l ë cuɔl ku Nhialic kenë week. Deŋdït, Nhialic abï kan muɔ̈th nhial, ba wël piɛth ke aluel ku bï ke jäl rɛɛc kɔc käŋ nyɔ̈ɔ̈k, rin ke Bɛ̈nydït. Yen athiɛɛi. Muɔ̈th Madïŋ, wek ca ke muɔ̈th wek kɔc Anyuat, athiɛɛn Nhialic pïïr. Kë tueŋdiɛ̈, kööl wäär len Awan Abiaar, len Raŋde, len Nyin, athiɛɛn Nhialic pïïr. Aya cɔl ë wën thiinë, yen ke bï wäär len Raŋ looi. Bï Raŋ la thil, ca bï lueel, ë? Ke wɔ tɔ̈ paan cɔc Thɔ̈ɔ̈ny, yen ke thiëëc thïn. Guɔ lueel ë kë cït kënë, ee këdït ë gäi. Nɔŋ mony thaany ca kan yöök cïn a Timothy, cïn Raŋde, cïn ë Nyin yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ja lueel ë cie kë yï wën nya looi ka, yen ë nɛ̈rken, acï ke ca thiëk yic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee ca la lueel kööl wäär. Lɔ̈ŋ ë Thɔ̈ɔ̈ny, lɔ̈ŋ ë Biöŋ, ku ye lɔ̈ŋ Aŋakuɛi. Ca la lueel aya, ku acïn mony thaany cïn raan kan nyiic, ee kë cït kë wäär. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee kë ye cɔl, ee cï nya. Cï man ë nyan cï ye tïŋ man aye dhɔ̈l. Aye dhɔ̈l ë yaŋ aden ye nyic adï ke nya. Ku ke ya nya man cïn kɔc ke thiith man. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ee piɔ̈u. Acïn ke dhiith. Ake nyaman. Wek kï, kën ke Maŋär Anyuat kën ke tïŋ man. Ee thɔn dït na kec kën a woi ka woi cï pek ke kul. Ku ka cï bï thiaak. Ber agɔ̈m man ë cï tiŋ bär cï wën a Maŋär Anyuat. Ë ya lueel wɛ̈ɛ̈r, wek wɛ̈ɛ̈tkï. Duɔ̈kkë kɔc kuany yiic, kɔc acie kuany yiic, acän cieŋ atɔ̈ piny ëbɛ̈n, ë cï ke tɔ̈u arëët. Yak nyïïr thiaak wɛ̈ɛ̈tkï, abë kɔc cït kɔ̈k ka bïk aa la bɛ̈ɛ̈i abä mär akɔ̈ɔ̈c cïmën. Ee piɔ̈u, ee piɔ̈u, yen ke raan. Ku na cɔ bɛ lɔ ba kënë, ba wuɔ̈ɔ̈r nɔm, ku cïn piɔ̈u kï cïn raan. Man ee kënë, ee wɛ̈ɛ̈r, duɔ̈k wɔ lueel ka ye kɔc ke thany tën na, kɔc ca ya kɔɔr bï kedhie ku ke piɔ̈u ka, man ee ke nyïïr lum aya. Bï ba cïn nyan ëmiɛ̈. Ee nyan Madiŋ kënë, ku Madiŋ anɔŋ nyïïr. Cie ya cak ma wut atɔ̈ tëde man, abï mïthken abɛ ciɛ̈t kënë miɛ̈, ku ka nyïïr ke Madiŋ. Man ë week atïïc, duɔ̈kkë wɔ ke kuöc yïn, yak nyïïr kua thiaak ëya dë. Ee kënë, yen ke wëët tueŋdiɛ̈. Man ee kënë, aca lueel aya. An cï bï gääu arëët, wël aake lueel ë thïnda. Ku ye ŋu dïït ya lueel thïn. Ku tiëŋkï, yen ku kɔɔr ba lɔ, kë ba la looi, ke yïn thiëc Nhialic. Wäär thiëëc, yen ë bï wɔ bɛ̈n tënë, guɔ Nhialic thiëëc buk la wuutë. Na ye Nhialic, ke kënë ayuk lueel, acie ciɛɛlic ke yiic, mɛnh wën cie ye tääu, ë tiŋ ɣäm abï a kuɔ̈ŋ, abï këde, abï a tääu, yen ke kënë acï tääu ë ɣäm. Athiɛɛn an pïïr. Man ë ɣa cɔɔl, atɔ̈ ke ye kë cï thök. Ku ka cie liääp ke man ke nhial lueel Madiŋ, acie liääp, ë naŋ meei, meei, nyan thiinë, yïn kööl tök, kööl tök ŋiëc yök rɔt ke yï la guɛn en lë, ë yïn wɔ taak, alɔ yïn wɔ yök. Ë kënë, acïn këdït buk lueel, Kuur Deŋ, ba thök. Kuur. Aluel, kɔc ca yiëth ë tim ka yen yiëth, cï man ë ke tïŋ, cie ka keek, yiëth keek cie ke cɔl ca, cie tim man, ku na cïn yiëth, ke ye tim na, wek ka yiëth ke Madiŋ, wek ka yiëth ke kɔc ke Buc. Akan atak ke luɔi cam atɔ̈u wek luɔi cï, ke wek ya wɔ tïŋ. Ya wɔ tïŋ, ya ke mïth kɔ̈k. Raan tïŋ ë ɣet, ë ɣet, ku wek ka weer jɔ bɛ bɛ̈n nhial. Wek ka lec jɔ bɛ bɛ̈n nhial, ku wek tɔ̈ muktulia. Yak wɔ tïŋ. Yak wɔ tïŋ, ee ke yiëk timde, yïn cie yiëk ciɛl. Kënë ka lɛ̈k yï. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku abï week ke thiäŋ piny. Ku käkuɔn ke nhiɛk kedhie abï lëu, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Aca muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lueel ayan kuany. Aler thundiɛn guɔ yɔ̈ɔ̈k an, security. Ee wɛl ë yï kɔɔr ba ya tök. Ee kë ca looi, akënë looi pan Bor tënë, cï nyan cie looi nyan cï dhïn, ë nyan la cuc. Nyan loi wun. Mïn abï tɔ̈ ka thiɛɛi. Ee yen kë wär ya rɛɛc wär ë nyan wär cï bɛ̈n. Ya luel akam cïn teetë. Wär ë teer kɔr bï kuër. Aca yan kuany acï tek raan dɔ̈ bï kan löm ke wät ë tök rït. Gut ke yïn ke wät. Wɛ̈t an jɔŋ kɛn aka bï lɔ. Lɔ anɔŋ raan dɛn cï jam lɛ. Lɔ aŋɛk ke gɔl döm de thok. Anyuäät. Ku yïn ayan. Deŋ anyuäät ka ke lueel. An kan ya wek kɔ̈k bï ya ka Maria, an kan. Ka Maria an kuany an kan. Në raan dhïth raan cök. Aja kuc thok. Ya luel ake Deŋ Anyuat. Ya be luel ake Anyuat. Ya be luel ake Kuur. Kuan ë rɔt wec jal amɛi wei. An ë cɔl thɔn. Raan aya kɔɔr bï kuën. Anɔŋ pul yen tɔ ba thok bï cuuc ëmën pul a wun adhiaar. Bï cuuc bï bɛ̈n nhial. Raan jiɛn ba ya ŋic. Kë ba luel kï. Naŋ ke ɛn ya cï pandiɛ cï bï naŋ awuɔu. Naŋ ke ɛn bï pandiɛ bï ciën awuɔu. Bï dhiɔp ka wun Deŋ. Ke wo tɔ̈ tök. Ke wo cï buɔ̈k. Maŋar Anyuat ke yïn ɣa. Aya luel Maŋar Anyuat läŋ wo ka wut. Wut rëët tök. Ke wo cï buɔ̈k. Ë ke yen kë yan wɛ̈tduɔ̈n da piŋ. Wala yɔ̈k nyanduɔ̈n kë cï wël cï piŋ. Ana cï wël kɔ̈k Anyuat acak piŋ. Mïnïn aca lec arëët. Na thiek këc arëët, yan kuany kë ca looi wɛ̈ɛ̈r ë këpiɛth. Adɔŋ cï yɛn a. Jɔ kuat hotel, gual agor aja jɔt ëbɛ̈n. Yeŋa bï ë Deŋ Anyuat. Nɔn të cïn ë mony thany kan kuɛth wëŋ. Ba lë an ë mony thany tɔ yï thïn. An ë mony thany tɔ yï thïn. Läŋ ke ɛn, nyïïr car riɔ̈ɔ̈k arëët. Na cïn nyandiɛ jɔɔt ë kuɔc, ka ya ja cɔl thuɔ̈c cä kedhie. Ku raan ja thiëc wën yïn ajɔt nyan ë cɔl Yɔm. Yï cɔl ŋu? Aye cɔl Yɔm, ye cɔl ŋu? Ca lɔ ke Yɔm ë lɔc Deŋ Anyuat. Ku pɛlkï Yɔmduɔ̈n nɔn thou yak kuany ba thɔɔr wei Buɔɔr. Acïn ë yen. Läŋkë wo guaau ka cieŋ ke Deŋ Anyuat. An anɔŋ käŋ min tɔŋ Deŋ Anyuat nɔm Malual. Acï kɔc bɛ̈n, bɛ̈n la thul ya ca cɔl. Aŋö yïn guɔ piŋ kën Deŋ Anyuat ëbɛ̈n? Ku lueel ŋö wël abɛ̈n baai, bäk ke läl aŋɛk, cï cääp, ku abɛ̈n ku bɛ̈n kë thar. Na yan kuany Nhialic abï luui, në bï mɛnh dhuɔ̈k ba yök, ku cath ke thun ye piath. Ku na ye telepun dɛ lɔ, cï dun telepun dɛn jɔ̈ɔ̈c tök, ye dak paany. Ka ba thiɛɛi lɔ bɛ̈n, athiɛɛi närku, ku athiɛɛi röör ke nyïïr, bï ya lɔ. Ku la nɔn diäär tɔ̈ tënë, yan kuany aliu tënë, diäär tɔ̈ Amerika. Ka liu acie yïn, anɔn diäär tɔ̈ Amerika. Yïn yan, yan cï kënë looi. Aca muɔth ë Yecu Kërtho. Ke bɛ̈ny abɔ̈ ku bï wël lɔ̈ŋ ë yɛnydït nɔm, ye wɔ kueen kënë wël, ye wɔ kueen kënë wël, wɔ kueen. Riɛl Nhialic. Ke wun Madiŋ wek cak bɔ̈ thïn riɛl Yakoba. Ke nyuan ë kööl riɛl Nhialic. Aman a wun riɛl Nhialic ku lɔ riɛl ëbɛ̈n. Wek tueŋdiɛ̈. Ku ye Madiŋ. Wak ke mïth Anyuat ke bɛ̈i baai ëbɛ̈n ë tɛ̈ wɔ kul Madiŋ ë. Goku dït ɣɔn week en, ku wɔ gɛ̈t. Ɛn ë kul wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn cïn baai jäl riääk, ku jäl bɛ̈n ya thiëc, luɛɛl amɛn Mariar can yök. Athai, mɛn ë Nyaluɛɛl, jäl ke thiëc kedhie agut cï Bol wäär en cä yök. Ya duk. Kë nhial luel yïn arëp wak ke ye tök. Ë cäŋ ë runë, en aa yuëër Nyaluɛɛl ɣɔn en, ë kɔc Anyuat akuëthkï. En aa yuëër kɔc Anyuat, ke Nyaluɛɛl anyic ë tök yïn tɛ̈n alë. Ë kërë tök kënë, ë ja riɔ̈ɔ̈k. Ye kë gɔrɔ Madiŋ, ka ye kë gɔrɔ tï, abuk jäl puɔ̈u nhiaar, ë buk mat ë këdun nhiaar, riɛl Nhialic. Amen. An jam ëlä, kë piɛth arëët, ye kɔɔr yï raan, yïn thiëëc, ë ba laŋ kɔc. Ba laŋ kɔc. Awuɔ̈i, cï Deŋ Anyuat cï piaar. Ke jɔ̈k keek cï ke yen wɔk ke kerou. Në riɛl Nhialic aye kɔɔr bï laŋ kɔc. Ee kɔɔr ka ke bï awuɔ̈i ke ke bï ke dhïc tak tɛk bï këda. Bï arëët. Manë, an cï laŋ gam. An adë man ben wek lɔ̈ŋ. Alɔŋ riɛl piɛth ya, ye ku yöön en ë lëu diɛɛr akɔc thar, akɔc ë jäl ët. En a lɔ wär riɛl thël wɛ̈tkä. Ani yï nyic në dhäm adet ku në dhäm jiëër, riɛl Nhialic. En a lɔ ku wär yen ë ka lueel alë ke mun dït a jam tɛ̈n we bï la bɛ̈n apiɛth ala miäk. Ala miäk dun wɔ cuk la bɛ̈n wɔ cï rɔt. Ee kë tɔ̈, ë ayök kënë abä tiaam riɛlde. Ba yɛn bï Nhialic bï miɔɔc, miɔɔc cïn kakë. Ke ka ye kɔɔr. Kɔc ka cɔk wɔ thiek wɔ kɔc ka ŋen ayɔ̈ɔ̈m. Wën cïn diäär thiak ke dhorou ku rac mat, ku bï ye dol Anyuat ku ber thiic dhorou. Yen ke thiëëc yic dɛ̈t de bï luel man, aa kɔc ka ŋen ayɔ̈ɔ̈m, aa kɔc ka nyuɔ̈n col kɔc cï kɔc gɔ̈i, aa kɔc. Yeku nhiaar acä bɛ̈n, ka yɛn bï kɔc bɛ̈n. Yïn ayɛn, ku luaar yen bï kɔc ca ɣɔn maŋac, ɛn ke bï dɔm ɛn ë bï. Wën ɛn ë dɔm bolis, aa run ke dhorou. Ku jɔl ë raan cɔl. Cie yïn ë tik ënɔn. Në diäär ke run la taŋ taŋ. Ë cï tɔ̈. Aluɛl ëlë, Nhialic abï miɔɔc. Ku panë, yen ke pandu aduny. Aca Suba cï de wën looi. Wɛ̈t kɔ̈k cï thiic, ku nyïïr kɔ̈k tom aa nyïïr, aa thïn ke looi ke ɣöötkë. Yɔn aya lueel ka ben Nhialic cï riɔu. Aya nhiaar kë lueel ka ba ke dït ke ka ku. Dɔm pandu apiɛth cïn ke thiëër. Ca ŋic yïn cïn unsuria tïŋ kɔc cï aliu tɔŋ yïn. Nhialic abï lieu dhël, ku abï miɔɔc ë kɔc, ku wek ca leec wek madït, ku aya nyic wai kuan tök, akëriëëcda bï dhil man cïn wek bɛ̈n, ku buk ya rɔm wek. Cï wek ya bä ɣöt jɔ̈ɔ̈k ë kɔc ya. Wek ca bɛ muɔ̈th wek kɔc ë Nhialic, wek ca muɔ̈th wek Madiŋ, ku ciɛ, wek kɔc ë Kuc. Kë bä ka lɛ̈k wek, të nɛ̈tda, ganun piny nɔm yic, kɔc ë ŋeth, luŋ ë jam ëlë, raan ku cä caŋ run ke 10 ke të nɛ̈tdu. So kɔc ë ŋeth cï caŋ en ë wathoonë, run ke nac jënë. So wathok ë këden. Kɔc ke nɔŋ toc, ke kuaŋ, wut Atir. Wut Atir, kek aa kɔc kuön, wut Atir kɔc ŋeth, kek aa kɔc ke wan thok, piny ee këden. Ke ba lɛ̈k wek, anɔŋ raan cɔl Many Mil, Many Mil, en ke wun Akur Mac. Ee nyan Many Mil, Akur Mac, en ke thiaak wën bɛ̈ny, ku raan nyɔn col. Thiac Nhialic pïïr, të nɛ̈tde. Kuɛ̈t ye diäk, të nɛ̈tda. Ba wun Abiar thiaak, të nɛ̈tda. An cï wä lueel wäär, an jam ëlë, wathok acie looi ke mina. Na ye mina, ke bï rɔt nyuc. Yïn thɔny adï bɛ tɔ̈ tɛ̈n. Alɔɔr kɔn ba tik, yïn cul bolis. Pandiɛn anaŋ an waragɛk. Abï raan man ku tëëk ku jam ke cɔl bolis. Can mu yen akuma adï. Na tëu mina wathoni, ke kɔk mina abï na waragɛk kɛn, na jam mu ke cï diɛ̈, ke yïn tëu ɣöt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke ya luel wäär ke tïn Madiŋ, akuɔ yak luel wënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë bï ya luel, yak, ë nyan Madiŋ thiaak. Wak acie Madiŋ, acie nyan Madiŋ thiaak ke yic de Madiŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɛ̈t ke nyuɔ̈th. Anɔŋ kë kɔc tɔ̈ kë wathok tɔ̈ ke ye mïth ke jäthi. Can a gam wathok, ku bɛ raan luel ke këdiɛ̈, ka cïn ganun. Na nɔŋ kɔc tɔ̈ thïn wɔ Madiŋ ke bä jäl kë thïn. Lɛ tëër ke ke ë wek Madiŋ. En ka. Aluɛl, ɛn jam nɛn a jɔk thii keer wok 40 wal wok 50. Cï bɔn wäär thïn a yɛn kuany, cuk keer wok 67. Lakin akën thök. Abï Nhialic ka thii ke cï man ë cïn ŋɛt ë duɛl. Wɔ abɔ̈ dït nhial. Ka jai ke yïn ke ɣɔ̈k. Cïn nya Yecu, ee cak tök. So kë cal ɛn wei, aka rac ke pandiɛ̈, ë bä naŋ kë cam, ë bä gup pial, ke mïth cï ciëëkë, bä lɔ̈ŋ keek, kek abï amiëth, bï amiëth da wɔ wei. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn tɔ̈ ɣɔn week, ɛn tɔ̈ ɣɔn week Payuɛl, ɛn tɔ̈ ɣɔn week në Jɔl, ɛn tɔ̈ ɣɔn week në Marial, ɛn tɔ̈ ɣɔn week në Ŋalda. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ke bɛ̈ny Panyiɛɛr Dhiu. Ku ban cop. Atɔ̈ ya, man wei mïth cï. Cäŋ baai cï ŋuan cï wɔ yen. Man bäny tueŋ wäär. Duɔ̈n baai luk cäŋ cï duɔ̈nda. Wɔ ke kë nïïm arë bandɛn, duɔ̈n nïïm arë baai. Baai ya këdu ba wen mit. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɛ̈ɛ̈r jal ɛn we thɔn. Mïth thii ka ke dhiëth ke ba yuɛc. Wun Abiar rɔt ku dhïc nyïïr. Wɛ̈ɛ̈r luɛc yök wun tɔm dhïc nyïïr. cɔl ya pälkë. Ë anyiɛɛr yïu ke bï lɔ̈ŋ. Ku lueel bɛ̈i dhuɔ̈k. Ku lɔ̈ŋ dhuɔ̈k kerou, ë läŋ du lɛn kɔn dhuɔ̈k kerou, ku dhuɔ̈k bɛ̈i kerou. Bɛ̈i aluel raan awudɛ, ka riëk ë cä nyiɛɛr ke juak, cïn juak. Ku ren adït. Na piɛlkë, ka bɔ liu. Amen. Aluɛl, anyiɛɛr diu, ë bï thou ke kën yen dande. Wun nɔn, lëŋ wɔ wën anyiɛɛr, bï a wën anyiɛɛr. Can anyuɔt yɔ̈ɔ̈k ke yen dan wɔ. Lɔ̈ŋde nɔn cie lɔ̈ŋ yen dan wɔ, anyuɔt ke bɛ bɛ̈i. Cie ɛn jam ë tɔ̈ nu, ku cie nyuɔt ke lëkë. Cie Nhialic pïïr. Man ë cä lan wek ë lɔ̈ŋ nyin. Lɔ̈ŋ nyin aluɛl, ɛn cï bäny, bäny cieŋ alama. Ee kë bï we dhuk abac, cä yen we bï we lɔ në matɔr kɔ̈u. We cä yen miɛɛr. Ɛn cï kɔc dït ke baai, kɔc dït ke kuɔn, ke Madiŋ, acä yen miɛɛr. Ɛn cï röt thii, acä yen miɛɛr. Ɛn cï diäär, acä yen miɛɛr. Na nɔŋ raan de cï döŋ wek ka bï rïïc, cï jäl ka lɔ. Cï jäl lɔ bɛ taany. Then, we ca muɔ̈th, puɔ̈ku ka cïn kë ca jɔr. Ku na ca lɔ̈ŋ apɛi, ku cï lɔ̈ŋ cïn dan ë tïŋ. Ani cak aya nyuɔ̈t ku le rɛ̈t cï ku lɔ̈ŋ ke gun cä. Ika bï dhiëth bɛ̈ny ku ɣɔɔc cɔk. Aya, acie duɔ̈n ka. Ɛn, rin cä, ɛn cɔl Reverend Martin Abiaar Biarajith. Kë ba lueel ë Bible ka ba lueel, ku kanun maluŋdït, yen ka bï lɔ̈ŋ, ë ka wën ëbɛ̈n, abï ke tääu lɔ̈ŋ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Bible ben wɔ wɔ nïïm ciëën ye köölë. Ee Jɔn 15. Ɛn ya biɛɛi, ku we ye kërcä. Ɛn ya biɛɛny yic, ku we ye kërcä. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku luel Baba Deŋdït. Ee bï luɔɔk, cï man ee tiimë, anɔŋ nyïnke, ku anɔŋ yïthke, ku anɔŋ kë. Kek aa ka kɔɔr Deŋdït ke, ka cï ye? Ku yen ka lueel Yecu Kërtho. Alueel ɛn ya biɛɛi, ku we ye kërcä. Të tɔ̈ yïn a biɛɛi, ka kɔɔr ba luɔɔk në luɔɔk piɛth. Acuk kɔɔr ba luɔɔk në luɔɔk rac. Akɔɔr ba luɔɔk ke yïn ya biny piɛth. Abiny cï com në ŋö? Abiny cï com në wɛ̈ɛ̈r riɔu. Tëde pïu ë pïïr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan yen ka thiek në piny nɔm. Ku raan yen ke bï Yecu Kërtho, yen ke bï yen piny nɔm, ku bï gum në kärɛc kuɔ, ku bï kɔc bï ke dhuöör tënɔŋ wun. Acï buŋ tɛɛn acï lueel, lakë në piny nɔm, ba kut, ba ciël yɛt ë ba. Piny nɔm ë caŋ në wɛ̈t. Ku na cak piny nɔm në wɛ̈t, ka yen ë lueel lakë në piny nɔm, ba kut, ba ciël yɛt ë ba. Nhialic de paan nhial, raan cït man yïn nɔm, Deŋdït, athiɛkic në Nhialic nɔm. Raan cï raan thiic, ayï Nhialic aye gämë. Aluel kë yï thiic, ku yï kɔɔr, ayï yök, të cï rɔt gäm ɛn ë piɔ̈unu ëbɛ̈n, ë ka gɛ̈m. Ku lɔn, ku luaar ya nyuat akec, lɔn bï kek America akec lɔ luɛɛk tëtï. Ku lëkku jiɛɛmkë. Yïn Anyuat. Nhialic ë muk yïn tëtï, cï la muur ë kë ya bä kënë aba looi, abï yïn ca looi dɛ dïïtdä, bɛ̈n ee kɔc ke närku, bɛ̈n kek nyiëëny, ke yïn ee kääu de raan. Na ye kɔc ka bä ke yök, na ye mäl ka bä yök. Na nɔŋ raan, ka kɔɔr mäl. Mäl acie bɛ̈n të cïn raan, ku raan acie bɛ̈n të cïn mäl. Nhialic de paannhial abï närku, abï ke piŋ thook. Ku Nhialic de paannhial abï rin ke wuur. Cie Nhialic de gäm rɔt, atɔ̈ në Nhialic ë të wën, abën Nhialic abën kuɛɛrku kedhia, abï ke lieu, aba dheer kedhia, abï ke lieu, ayïn bï lääu. Tɔ̈ Amerika tëtï, kënë tiŋdu ke yïn bï lääu. Bär Junub tënë, ke yïn bï ya lääu. Paanduön ëbɛ̈n, ye tuaany, ye cɔk, acï bï kɔn ya tëëk. Ye pial guöp abï ya tɔ̈. Cän ayï ŋɔ̈ɔ̈th, ke yï ŋäär yï nɔm tueŋ ë Nhialic. Nhialic de paannhial abï luɔide abï looi. Tani, bär ba bï lɔ̈ŋ. Acak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun guɔ ku jɔŋ dït acï. Wun cɔl jɔl ke ŋuɔl wëya. Ken wɔ bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ku gäm alɛɛc cï Nhialic de luaŋda. Nhialic cï wɔ neem na köl kuɔ. Nhialic yïn cï wɔ nhiaar të cï wïc jai yönɔ. Ee ŋa na de kë jal lɔ bï yï lɔ kɔɔr, të bï yïn macuɔɔr thïn. Bä ku reec kɔc agut bï run lɔ. Ke yïn ke wɛ̈tdu cï piŋ, ku dhil piny pïm, agut kɔc ke nhïïm cï a bä yuaar. Ke kɔc kuc cï leer ke, kɔc abï la bɛ̈n bï na yäŋ ku thöc, ku jɔl a kanitha cï dhil ë lëu në dhil nɔm. Yïn wɔ läŋ Bɛ̈nydït, ë paanda wun wei nɔm. Cï dhöl cɔk ɣɔ̈r wäär, cïn wɔ lääu. Alɔ America yic kai, US, Canada, Australia, piny Europe ëbɛ̈n, ke ka tɔ̈ mïth thïn kony keek, buk thaa bïn ke dhuɔɔk. Ka pialdu guɔ̈p tɔ̈ ke, buk thaa bïn ke dhuɔɔk. Ke yïn Nhialicda, wɔ läŋ paanda wun ënɔ. Yen man kɔɔr pial guɔ̈p thïn, ba kɔɔr meth thïn, ba kɔɔr miëth thïn, ba kɔɔr dɔ̈ɔ̈r thïn. Gamë. Ɣɔn ë nyanden, bï ke lueel aba läŋ kën mɛnh nyanduön, ke keek, kë cie ke cööt, bï ya yiic, bï rɔt kony, bï kënë bï rɔt miaac. Wɔ läŋ paan ë Junub, pan wɔ kuëër paan ë Dek, paan ë Junub cɔl Adiu. Wɔ cï ben kɔɔr raan kɔɔr thööc në rim. Raan kɔɔr thööc ë rim acuk ben kɔɔr, cuk ben kɔɔr acie raanda. Thööc abï kɔɔr jam ku luɔi, ku cuɛr. Wɔ läŋ paan Jɔŋlei bï la diu. Wɔ läŋ paan Bor acïn kë ber kɔɔr bɛ bɛ̈n Bor. Wɔ cï ber kɔɔr tɔŋdɛ, wɔ cï ber kɔɔr rim kɔ̈k. Wɔ cï ber kɔɔr dhaŋdɛ bï bɛ muɔi wël ke wɔɔk. Wɔ cïn la luk kɔɔr. Yïn dhaŋ, yïn aciël lɔ̈ŋ, ku ram kɔc ë Malual cäk, ku lɔ kɔc rökï ë köölë, yïn cuk rɛɛc. Lɔ̈ŋ ka akuma, ku acïn raan ber muɔi wɔɔk. Ai bɛ̈ɛ̈r kɔɔr wɔɔk aluel ku kääc pandu. Anuɛɛr kɔɔr wɔɔk aluel ku kääc pandu. Wɔ läŋ ku piɛŋ wɔɔk, kony paan Bor. Kony paan Bor bï la diu. Wɔ läŋ në kanithadu. Wɔ kuc kë cï bï ciip röm, wɔ kuc të ben thök. Lɔ luk luŋë. Lɔ luk luŋë. Kë cä wun Nathaniel looi wäär, yen cath cuai kïr agut cuai thɔn. Acïn kë cï riääk, ku jɔkë jäl. Ku cï toc, cïn paan bï naŋ lec, jɔkë cuk riɔ̈ɔ̈k bɛ̈i kuɔ yiic, ke cath ke lac yic. Na nɔŋ raan ye lueel cuk koor kua bï bei, yïn ke nɔm en. Ku kë looi lueel acïn kuɔn kɔɔr bï bɛ bɛ̈ɛ̈i bei, yen ke gël akutdït. Na ye tɔŋ amën mën wɔɔk, ke yïn luk luŋ. Luɔi cä wun Nathaniel looi, ku bï gël nɔm, ayïn ke wun yeth. Luk luŋ. Walaŋ kakun cï wɛɛr ciɛm ku cuëc ku ciën ku tueŋ, kony kek agut ka piny ke duɔ̈k paan. Atɔ̈ piny de Afrika, atɔ̈ në duɔl Arabi, kek acï lɔ piny de Europe, ku ye piny de England ëbɛ̈n. Wɔ kek atɔ̈ paan de Junub, aka gum kɛm ke kur, agum piny aliau, agum wurou, agum de tï ëbɛ̈n, ku kï cɔt wɔɔk riääk paanda. Në Abor, Thonɔɔk, ku tɔŋ, cïn pïk, cïn ke nyiɛɛi kɔc, acie piɛth bɛ̈ɛ̈i ke juur, ayï paan ë juur lɔ rac, akɔc cï pïr, kɔc acï tɔ̈, ku Bɛ̈nydït liec paanda, miɔɔc wɔɔk miɔɔc ata, bɛ̈n paanda cɔl adiu, baai bɛ guɛ̈ɛ̈ric. Aya kɔn ë röt ke ye lɔ dhuk, dhuk kɔc paanda, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Na looi kanitha cït ka looi kapäät, an, Nathaniel bɛ̈ny cï alooi, ke cɔk ayïke, bï pan Bor bï daai lɔn adï ke koor agakke, bï raan ëbɛ̈n bï lɔ kuɔnde yic. Ku na lɔ piny diuudï, acï raan bɛ kuëër koor yic, ku cï raan bɛ thou, ke yeŋö cï koor rɔt cä ɣapke? Yeŋö cï baai cä ɣap? Bï kɔc pur, bï raan lääu, bï kɔc kuɛl. Ku mɛn ë cɔk ke ka yen rëër enɔm, acï ben kör cɔk, ku acï ben kör tɔŋ. Piny bä naŋ dɔ̈ɔ̈r, athiɛɛidun nhial. Ka wɔ cï guëër panda wun ënɔ, ke cööc cuk ke bɛ̈ɛ̈ikë, ku röör cï wai cɔɔl thïn, cɔk ke dɔ̈ɔ̈r ku athiɛɛi, cɔk ke miɔ̈c naŋ en, ku ke yöö yöö, kï cï lueel, kï kɔɔr ë piɔ̈u, ba yiɛ̈n ë. Ku na looi ënu ya, ke yïn bï alec nyin diäk, pial de guɔ̈p ku dɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈. Ku wɔ dhuk ciëën dɔ̈ɔ̈r ku athiɛɛi, ŋäthku yïn ke yïn Nhialicda, cɔk ke mïth ke pial gup, ku yen ke ke kɔɔrku, ku bï dhuk ciëën ke mit piɔ̈u. Ku na looi ë yïn buk dhuɔl lɛc, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc bɛ yïn Bɛ̈nydït acuk ke kan agen thok. Kɔc bɛ yïn tënë, ku kɔc bɛ pan akem, kɔc bɛ yïn baai. Gut ka cuk ke wan panda, akɛn kënë cin, Nhialic cie yïn ariɛɛr. Mïthku abë tök tëdem, anyai alɛ̈th guɔ̈p, ba lɛ̈th guɔ̈p la piny. Wɔ cï kërac luɔ̈k wadhia, wɔ cä pïïr. Yecu Wëndu kärɛc wɔ ku wadhia, ë wɔ kɔc guɔ̈p, ku wɔ ku nhiaar wël. Michael Makuei, Bɛ̈nydït atuany, yïn ka bï kony. Michael Makuei atuany, yïn ka bï kony. Tuany, ë thiek dë, cu jɔr bï rin. Ba wun ye pial. Ke tuany dë, ke tuany, cu jɔr bï rin ku, ba wundu ye pial. Ŋath piny ke Nhialicda, Nhialic cɔɔr rir. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, yer man Jɔŋdït Lajik.